Гъал гъадиссар МахӀачкъала. Студиялав микрофоннал чӀа бурана Рианата Саидова, режиссёрнал пултрал чӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Дуслай буру цӀусса хабар. Цалкутану мивубумуни. Лакрал райондал итӀайла дурккунни цӀусса трансформаторши руши баврин хас дурсса шадлугърайсса мероприятие. Дагъусттаннай къуртал хьунни шагьналла чӀал бакӀлахъия датӀаврил давуртту. Спорт. Утти веннай ва цайминнай гьартарзану бусану. Дагъусттан Республикалав МиллатирттӀал библиотекал утӀайла дурккунни «Здоровье груди — это стильно» тӀисса УхсуНил Кавказрай кӀилчин тӀайла дуклаккисса форум. Мунил сакиншинна читалхъанай бия республикалав маммологтурал ва радиологтурал ассоциация. Октябрь барс хъанахъиссар хъами тайпалал къазамрал ракрашшал талатисса барсну. Форумрал агьаммур мурад хъанахъиссар жагьилсса душру, хъами нинухъру ссурвал цала цӀуллу цӀакьшиврухъ бурган баву. Укунсса хъиривла явуртту шинай цал тӀайла дуклан аркинсса, жу учав дуллай буру яланин къабувтун чӀумуй гьакинтура чӀанла гаву, тӀий кӀицӀбунни маммологтурал ва радиологтурал ассоциациялал президент Фатима Тамаевал. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржу чӀумуйну биттур буллалисса Владимир Васильевул бигарданин бувну Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидов Нугъайнал райондалул суаллан хас дурсса совещание тӀайла дурккунни. Совещаниелий гьуртту хьунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал бакӀчинал буржу чӀумуйну биттур буллалисса ГӀябдуссамад ХӀамидов, Дагъусттан Республикалул бакӀчинал администрациялул ва хӀукуматрал кайлучинал буржу чӀумуйну биттур буллалисса Исмаил Эфендиев, Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал хъиривчу Камил Давдиев, Нугъайнал райондалул бакӀчи Мухтарби Аджеков ва мукунма цаймигу. Совещаниелий ххал бигьунни арч ишладаврин, райондалул бюджетрал арцу ишладаврин, бюджетрал идарардаву зунсса кӀаттурдан бигьайсса суаллу. Октябрданул 25 хьунни Къиримнал Республикалий тӀайла дуккан тӀий дур Совет Союзрал аралий лётчик АхӀмадхан Султан ниттил уну 92 шин шаврин хас дурсса шадлугърал мероприятияртту. Микку гьуртту хьунтӀиссар Къиримнаму ялапар хъанахъисса Дагъусттаннал диаспора. ХӀакьину Ялталий тӀайла дурккуссар му мероприятиелун хас дурсса заккунтайла чӀум буккаврил турнир. Микку гьуртту хьунни Дагъусттаннал спортсменталгу. Лакрал райондалий тӀайла дурккунни цӀусса трансформаторши руши баврин хас дурсса шадлугърайсса мероприятие. Райондалул агьалийнан гьа хъанай бакъая бухми трансформатордал гуж, яни мощность, хасну дяркъусса чӀумал. Райондалий газ бакъашиврин бувну электроэнергиялул шшалагу район шшаллу дуллалиссар гъилишиврал. Трансформатор тӀитӀаврин хас дурсса мероприятиелий гьуртту хьун бувкӀуну бия Дагъусттан Республикалул виваллил иширттӀал министрнал буржу биттур буллалисса ГӀябдурашид МяхӀяммадов, транспортрал, энергетикалул ва дагьаврил министрнал буржу биттур буллалисса Сайгидпаша Умаханов, Дагъусттаннал сетевой компаниялул директор Муртазали Гитинасулов, Дагъусттан Республикалул ЖамигӀатий палаталул председательнал заместитель Сапарбак ГӀябдуллаев ва мукунма цаймигу. Шадлугъ тӀитӀлай хъамаллурах бучӀаврихлу ва цала чӀарав бацӀаврихлу хъунмасса барчалла хкунни райондалул бакӀчи Юсуп МяхӀяммадовлул, райондалул бакӀчинал Сайгидпаша Умахановлун ва Муртазали Гитинасулов лайкьбунни Лакрал райондалул хӀурмат бусса гражданин тӀисса цӀардан ва тапшурдунни минна медаллу. Шиккува бусан, ва тукӀрал трансформаторши руши баврину Лакрал райондалул агьалийнаши бухъянтӀиссар 85 шинал мутталий лишилахъавуртту дакъа тук ишла буллан. Дагъусттаннай къуртал хьунни шагьналла чӀал бакӀлахъия датӀаврил давуртту. Махра махсса каккиярттайн бувну дартӀуну дур 85 000 тонна шагьналла чӀал. Мигу хӀисав хъанай дур 1 гектарданай 50 центнер. Шагьналла чӀал бакӀлахъия дартӀуну дур 72 261 гектарданай. Яла чӀявусса шагьналла чӀа бавтӀуну бур Хасавюрталлал ва Дарбантуллал райондай, 85 000 ва 85 000 тонна бакӀлахъиялув. Ларгсса шинал Дагъусттаннай дартӀуссия 80 000 тонна шагьналла чӀа. Бабаюртуллал ва Къизилюртуллал районнай дукьан дурну дур терроризманин къаршисса режим. Му режим вай кӀирагу районнай баян бувну дуссия октябрь зурул 1 шиннай. Низам дуруччай органнал зузат луглай буссия законнанин къаршисса сакиншиннадавун бухлаххисса ярагъуннил балгусса инсантурах ва миннан кумаг буллалиминнах. Буйнакскаллал райондалин Совет Союзрал виричу Юсуп Акаевлул буттал миналин лавсуну бувкӀунни лугьи хьирил чӀанул хӀаздурсса Ил-2 тӀисса самолётрал каркас. Цала ватанчунал самолёт мунал ватандалин диян даншиврул муни хазийларгун дур сайки шанна хъулшин. ГӀярасатнал Федерациялуххал бувултрал отрядран 2016 кушинал Керченский проливрал чӀанул лярхъюна дур му самолёт. Му самолётрал каркас хъирив бивзуну бур Къирим, Санкт-Петербург, Москва, Самара. Аммаки бун Буйнакскалла райондалин давсун бучӀансса кумак бувну бур Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлислал председатель Хизри Шихсаидовлул. ЦӀанасса чӀумал самолёт дуссар Буйнакскаллал тарихрал музейраву. Октябрдамул 13-нний МахӀачкъалалий тӀивтӀусса ГӀярасаттул тарих ритӀисса тарихлал парк шамма гьантлий зийбуссия гьуква. Ми шаммагу гьантлул мутталий мивин бувкӀуну бур 2000-ннивун бувххусса инсантал. Тарихрал паркрал каюлувчий Махти Рамазановлул бусаврин бувну республикалул кьамул дантӀиссар музейрал график ккаккан буллалисса паччахӀлугърал программа. Му графикрайн бувну школардай дуклакки гӀурчӀаща ва студентураща бюхъавантӀиссар музейравун бучӀаван. Багьу-бизулул идарартаясса, гӀурчӀал къатравасса, интернатиртаясса ва гӀахӀвал ччансса кулпатиртавасса гӀурчӀаща бюхъавантӀиссар вукрасса акцияртайну музейравун бучӀаван. Миккунсса билетирттал багьри кӀул хьунтӀиссар гьунттий, яни октябрданул 24-нний. Тарихрал парк зузиссар гьарицагу кьини сят 9:30 гьантайн 10-ннийнин. Музей къа зузиссар так итни кьини. Тула тӀисса шагьрулий тӀитӀинтӀий бур «Толстой Дагъустан. Хажи-Мурат» тӀисса экспозиция. Му проектрал инсантал кӀул бувантӀий бур цӀадурсса Кавказрал виличу Хажи-Муратлущал. Мунал цӀа бивкӀу бакъа дуссар цала повестраву чивчуну Лев Толстой. Махсса шиннардил мутталий цалчинний выставка Дагъустаннал къатӀув ккаккан дуллалисса. Микку ккаккан дантӀиссар 19-чӀулчин мурттуршукулул Дагъустаннал прикладной искусствалул кьай-кьой ва мукунна цӀанасса чӀумалсса автортурал произведенияртту тӀий баян буллай бур сакиншинна читал. Ми юхъанай бур ГӀярасатнал ва Дагъустаннал культуралул министерстварду. Выставка зунтӀиссар декабрданул 17-ннийнин. Утти кутӀану спортрая. Дагъустаннал заккунтай буккулт Осман Алиев ва Ибрагьим Хидиров Европанал первенствалул жагьилтурал данивсса бясчаллаву хьхьичӀун дивчуну бур. Му жагьилтурал чемпионат гьашину тӀайла дуклай бур Турциянал Анталия шагьрулуву. Микку гьуртту хъанай бур 40-нния ливчусса заккунтайла чӀун буккулт циппагу зувиллий шанна вилаятраясса. Дагъустаннай тӀайла дуркӀусса самболул чемпионатрай гьуртту хьунни 150-нния ливчусса республикалул спортсментал. Микку ххувхьусса спортсментураща бюхъантӀиссар гьуртту хьун Нальчикрай декабрь зуруй тӀайла дуккантӀисса ухсувнил Кавказрал чемпионатрай. Жуву сарду цӀусса хаварду. Сарду.